Andrei baby! Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video Oggi siamo su Fortnite per la season 4 Il nuovo aggiornamento che hanno fatto su Fortnite GG1 1 punto esclamativo Tra poco iniziamo, siamo livello 1 ovviamente stagione 4 Abbiamo le cose, abbiamo il pass battaglia nuovo Ci sono a zocco un sacco di cosine nuove Ciao a tutti raga E oggi ci andiamo a shoppare come al solito Il pass battaglia Ma dobbiamo arrivare, dobbiamo fare un botto di mi piace oggi Ciao raga, ciao a tutti Ci sono un sacco di cose da prendere Ci sono un sacco di skin figa Ho visto già l'Omega che Oh ma fa fucking gara, è fighissima cazzo C'è la nuova mappa, i tre l'amal, non vedo l'ora di prendermi Insomma c'è tanta roba, deltaplani che mamma mia fanno brivido E beh, c'è tantissima roba figa Costume Omega, è pressoché una cosa, vabbè, è allucinante Quindi ragazzoli, quali sono? Ecco, le stiamo vedendo qua, le nuove skin C'è quella Omega che è una delle più fighe C'è il capo squadra Mi raccomando ragazzi, hai un sacco di mi piace Che oggi ci andiamo a shoppare il pass Questo è il valore Tantissima 104, già i live, grandi ragazzuoli Forza, continuate a spolliciare Stanno arrivando, sta arrivando il team Appena arriva il team iniziamo a startare subito la partita Qui, vabbè, borsa non mi piace granché Quello che ti dà... ci sono varie mosse da ballo C'è questa papera che è tanto figa I balletti Allora, adesso vediamo tutto Partiamo magari da zero Ah, quello che ho sbloccato io è questa qua Icona standard, niente particolare Queste sono le skin che si shoppan subito Vabbè, incremento percentuale V-bucket Vediamo un po' i balli Vediamo un po' i balli Vediamo un po' i balli Balli, balli Attualmente ecco questo è uno zaino Che è anche abbastanza figo Questa è una discesa sempre Abbiamo questo qua Che è un altro Coso Un'altra skin Questo è un balletto Uoho E' di figo un sacco questo E questi li sblocchiamo subito Perché comunque mi prendo anche i 25 livelli extra Quindi Senza dirlo Li shoppiamo subito questi Anche queste fighe di Cona standard Questi... vabbè, i vari cerchi Non ci interessano Eeeh... Questo è il costume Zuei Tatatatatatata Altro? Rispetto Vabbè, ok, c'è qualcosa di più figo Mettiamola così Attesa Sì, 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 sì Ok, anche questo è figo un sacco Ciao a tutti Dopo leggo anche tutti i commenti Hanno pure la storia gratis Quella infatti la andremo a fare Sicuramente Ci butteremo a fare anche una campagna La porteremo online Cioè la porteremo sul canale, intendo Ho, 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 ho Ok E questo è l'ultimo Va bene Adesso se si muovono Io vorrei Eeeh Uscire perché stavano facendo una partita loro E... Sono in tre Hanno vinto praticamente quasi Quanto vi manca? Che volevo iniziare a giocare subito col team Così facciamo partite di livello Figa, un sacco Ehm... Forza ragazzuali Su, su, su A... Faccio 500 mi piace Shoppo il pass battaglia Stagione 4 E ci shoppiamo anche tutti i livelli extra Quindi ragazzuoli Ehm... Ci mettiamo un poco Quanto costa il pass? Allora andiamo a vedere subito i pass Il costo acquista Ehm... Il pass battaglia costa 950 Come tutto il resto Ti già dati delle skin Ma... C'è il 40% di sconto Con... Ehm... Costa 2800 Ti dà... Post battaglia più 25 livelli Noi andremo sicuramente a prendere tempo Nel team c'è... Eh no non c'è cupetto nel team Quindi volevo andare a vedere un attimo la mia live Me la trovo anche sul canale Bello, bello Figo un sacco Ehm... Per quanto riguarda Vabbè ci sono anche oggetti fighi Vediamo i picconi per esempio Questo è figo Il piccone Andiamo a vedere intanto nel negozio oggetti Che cosa hanno messo nuovo Ehm... Ci sono... Ok questo è pure figo un sacco Baragonda Cioè hanno messo dei balli Comunque sono veramente a trovare Nooo L'ho preso Vabbè Fotte sega Cazzo mi devo prendere Mi devo riscioppare la cosa Aspettate no Però ci stava un botto Allora aspettate che me lo metto Il balletto Deviamo Cioè ma quanto casa Vabbè vai ci butti Aspettate che mi devo prendere altri vbucket Ma poche me li devo prendere Perché ci metto 30 secondi Aspettate me le metto un attimo a vlog Perché ovviamente devo prendere dei vbucket extra Acquista Tanto ci mette 30 secondi Giusto per non far vedere l'email Paypal Perché Non si sa mai Che ne sai Vabbè perché abbiamo tanto inserito il cazzo Però comunque perfetto Abbiamo ricevuti Bene perfetto Torniamo di qua Fortnite Ok Ci dovremmo quasi essere Ragazzuoli Forza Giù con il mi piace Mi raccomando Allora facciamo una cosa Ci buttiamo Facciamo una partita a noi singolo Bello Eh ci facciamo una partita a singolo Appena arrivano loro Ci buttiamo via Vediamo com'è la mappa Semplicemente Così Beh Giusto un'idea Per farsi della mappa La vediamo La andiamo a capire un po' Non hai acquistato il pass 3 Ma dovrebbe darti 5 livelli Vediamo un po' Vediamo un po' Mandare le foto con lo scaroro Che spettacolo Allora Intanto andiamo a vedere comunque Com'è la mappa Perché sono curioso Ecco qua Magazzino muffito Dove è atterrato il meteorite Pinnacoli ovviamente Eh salvo Probabilmente si Però voglio andare a vedere Atterreremo ovviamente A magazzino muffito adesso Fondamentale Necessariamente Ah ok aspetta Abbandoniamo la partita Che sono arrivati loro Eccoli qua Accetta Bella raga Raga Eh aspettiamo un attimo Non so se mi sentono Probabilmente no Sono tutti da playstation Ovviamente Volevo Ecco armadietto Mi volevo togliere Buono Facciamo un mietitore puro Raga Ma che cazzo Ancora sono in partita Scusa Figa Eccoli Ciao raga Ciao a tutti Eh sì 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 Va bene Dai facciamola subito Una partita Siamo in live Siamo 120 per ora Wow Wow GG Su YouTube Su YouTube Su YouTube Che progresso Che progresso Che progresso Ciao francesco Ciao francesco Fabri Ciao Stefano Ma guarda si può abestermiare Perché se no Vai trunk No problem Non posso Non posso censurare Nelle live Perché ovviamente Non c'è Non c'avrei modo Però comunque Va bene Dopo imposto Produzione Sì Allora Dove vogliamo scendere? A parco Vai vai Scendiamo subito A parco Vai Telefon Al mio Al mio Sì ma Non è su qua Perché ora mi lagga A me non lagga Per ora In che casa andiamo Raga Che sonno Quella di sempre Ma è lagga Cioè non riesco Boh io vado Per ora abbastanza bene Non lagga Però E Voilà Arrivato Ah io sono a piedi Ragazzi Ci vediamo Riuscite a prendermi Oh ho trovato Lo scattoro Già Oh io ho trovato Le pozzette Vieni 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 Mi aspetti In quella casa lì Sì sì Ti aspetto Oh fei Sei te nesta casa Sì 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 Dai però Era grande Il cecco Oh io Sto a loot Un bot Anch'io Perché mi fa Cacare Lo scattoro No Spara dove cazzo Spara Raga Che dici Che dici Ho lootato un bot C'ho anche un cecchino Con l'M4 Ci shot la gente Buono Oh ci sparano Siete sotto i memi No Eh sei sei sul tetto Fee Sì allora sì Ah no io sono in un'altra casa Allora Vengo da voi Buono Aspetta Allora Vi raggiungo raga Ho lootato un bot Di roba in verità Raga qua da me sono Da me è te Arrivo Tra poco mi faccio A parte a parte La mappa Col pompa Io te lo dico Già mi sto annuia No no sono Sono là da voi Sto venendo Ah io sto loot Sto lootando un'altra casa Eh ma si va lì C'è un botto di roba Eh sì Per sicurezza Ma hanno aumentato I loot Buono Raga ho trovato tipo Tre pompa blu Cazzo c'è qualcuno Eh stanno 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 pushando il culo Chi è che ha bisogno Di scudini Io ce ne ho uno Ce ne ho uno Io io Arrivo Tutti Ah ma siete voi Qua sopra sta casa Raga mi hai fatto rendere In colpa Ci sono due pompa Blu lì dentro Andate No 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 Tu c'ho poi I colpi della R Dove stanno a casa Moderna Ah visto Si stanno a Aspetta che stanno Costruendo Se lo becco col cieco No Eh ma perché non siamo Sulla stessa piattaforma Cioè Eh sì No Chi è che hai Pushando un pompa Ah pushate male Va bene Io ce l'ho I pompa E ce l'ho I pompa Potete Possiamo pushare Quanto vi pare Io c'ho 5 O erpi Speriamo Io ce l'ho Io 33 Vieni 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 Dove stai Buttime giù Un'altra pompa Ce l'ho Due fe Quell'altri L'ho Lasciati Se tu me lo dicevi Tiè pia questo Tiè pia Vieni Vieni qua Tiè pia Pia questo Tanto io so Quell'altro Se vuoi Vado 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 Sì sì Vai vai Tranqui Sono tornato Oh cazzo Merda Mi devo curare Uno l'ho ucciso Uno l'ho ucciso Dai dai raga Pushiamo Sì sì Sto curando Eh raga C'ho pochissimi materiali Dove stanno Aia Sparano Sì è casa moderna Lo stanno rianimando Se cato Uno Fottuti Bene Corri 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 Sei tu sei tu sei Madonna Chi se pensa sempre Ma non ci pensa sempre Ce l'avete le bende Le volete Ci sono le bende Io se volete posso tenere gli scudini Se volete Che ce n'ho due Chi le vuole il cablo Fede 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 Vieni qua E io prendo il pompo A sto punto Sto pompa blu, mi prendo No feo Io si ce l'ho qua però Ti ne te le do tutte e cinque Qui sopra Bimbi mi servono Munizioni del pompa Vieni qua Ce l'avete munizioni del pompa Si vieni Vai grandi Oh e si iude I shieldini Vale che siamo in safe Si siamo in safe noi I shieldini raga I shieldini te ne ho dati due io Fede Non so chi se li ha brazzati però Venite qua Ma c'è stato il terremoto No no C'è il distributore Che dà il distributore Manu? Niente niente Ma quella prozza Ma cazzo ne so Vai mi vado a fare un po' di materiali che ce l'ho pochi Nonna c'ho sta cazzo di lavatrice Ti sento me muovi mezza casa E mi sta laggando tantissimo Ma in verità lo stream me lo dà buono Mi senti bene Fede? No se sento che laghi Se non ti dicevo che laggavi tantissimo Free lagga un po' fortnite nella live Infatti Aspetta che devo ridurre allora Ecco il dispendio di forza Della Della rete Ok Ok Buono Vai Spero adesso vada bene Ho colpito l'assalto? Non ne ho stavolta Eh io ce ne ho 40 Eh no anch'io 33 raga Sono messo male Oh qui sopra c'è la F Se volete Che c'è? Lair? La F del butterpass La F del butterpass Ah Enanto non l'ho shoppato ancora No io me lo shoppo Tra poco in live me lo shoppo Eh ma io dico Non ho avuto tempo di andare Ieri ho lavorato Non ho avuto tempo di andare A ricarla forza Ieri i miei genitori erano via Porco dio Comunque secondo me i ragazzi Arrivano da casette stronze come prima Ma hai te hito prima? No Ma Montagnoli malediette là Stai ecco che ti dico Ottimo un cecchino Due ne ho Stai ecco che ti dico Vieni con me Andiamo a Qua A Montagnoli malediette Andiamo a fare un giro là Vai Ma stanno a sinistra Manu non lì Eh sì sì Ma qua c'è anche C'è Stai segui me Non preoccuparti Mezza femmina Arrivo arrivo Nel valico Tumshau Bravo amor Chi è questo? Chi è? Che potenza Mamma mia Guarda tempo che c'è sempre lo scar Brutto schifoso Chi è che spara? Ce l'hai l'embero Vattro blu Dammelo Ce l'ho verde? No no verde no Se lo trovi blu Ti do lo scar Io ce l'ho bianco Se volete Che pezzo di minchia Oh Dai è un affarone Davvero Ragazzi a sinistra hanno fatto Una scatrinata di sumana altissima E gigantesca Guarda chi mi brasa il cecchino Vaffanculo Oddio Cane quanto te ho Eh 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 ho capito ma me batte tutto Dai è impossibile Non trovo niente Me lo frega lui Orco zio Vedere il cecchino Tutto la pozza Questa qui me la ciuccio io Guarda come si sciacallate I mortacci Ma Mi spiegate come si fa a cambia trappola Che un funziona Ah si si funziona Lo volete il cecchino? No Si il cespuglio scusate Macchine Ah non lo so Non c'è un cazzo qua Manu che pasto è questo? Non c'è una minchia Faccio un po' di materiale E io ce li ho Vi serve Manu Manu Ti dà uno scudino Li pozze grosse non le troviamo mai Giustamente Sei qui? Vai arrivi Richiude dopo parco Tocca torna indietro ragazzi Eh si Manu Non c'è un po' di materiale Eh ti trovo Eh è fermo bra Io chi è che ha medico Ve lo tengo io No non c'ho niente Dai andiamo a sparare un po' raga Uscite a fare la migliorazione della pistola Oh eh oh Quanto al dovere mi chiamano Cablo ma te l'ho detto Sfera a gali Pins and love 4 maggio Vabbè Che è? Cammella Lama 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 A Roma Ma c'è ancora il bug che se lo spacchi esce la roba Vabbè Vai per lui Chi è che ha bisogno vieni qua Vieni Grazie Vedo visto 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 Mortacci mia Dietro la casa ci sta Dietro la casa Riedato Sì Wow Appena esce fuori lo fulminiamo Non andare tanto avanti che se no un po' lontano No Addio cane dai mi ha fatto l'headshot subito No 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 Se può giocare Te dare le pusciate del cazzo Ma che va a pusciare che porco dio gioco col pad Questo mi ha dato un colpo in testa Addio cane Dai Dov'è questo di merce Ah ho visto Preso Ok T'abbiamo vendicato pavero Sì però bisogna Manca uno eh C'è un altro Ah cazzo Vabbè siamo praticamente Io c'ho anche un falò eh Nel caso servisse Eh anch'io sì Buono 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 Stanno sparando Buono via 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 Vai in safe Ok buona Mettiamo il falolcino Ragazzi c'è un fogliazzo Eh ne ho due adesso Non ho più 85 Sono messo male anch'io Ah due ne avete Venite qua No no venite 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 No no Dagli a luce La due Che roba Ok Buono Vai Ma eh Quel dmr vabbè buono Tanto non c'ho Corpire Perché Ah la tratta La buona Io se volete lo mettiamo Eh ce lo possiamo prendere Mettilo Mettilo Tratto quando sarò morti Non si usa più Venite qua Ah non ho un cazzo Madonna bestia Minchia quello con la testina Ha fatto il pezzo Sai cosa ti dico Io entro Vado a prendermi colpi Me ne frega un cazzo Eh ma lo mettiamo dopo Il falò però a sto punto Se me lo dicevi Quante ne hai Io ce l'ho al falò Mi hai messo sbagliato Ne hai uno di falò Ne avete un altro No Eh no Pensate che ce l'ho Invece c'ho trappo le giamme Eh vabbè Vabbè Allora niente Non entrate Sti cazzi Allora si schiaffa Verso la safe Vai vai E siamo già Prident in safe Ma papero c'è Papero Ma papero Ha quittato Ah che Stronzo Ah no vabbè Chiacchera Ci fai compagnia Dove volete Diamo andare raga Cazzi mia Non vanno sulle live Ah vabbè A parte le cose di vocali No intendevo Se ci fai compagnia Mentre Grazie Vabbè ormai È famosa Chi la conoscono tutti La ragazza del papero Eccola Come sta Cabola la signora Ti voglio bene Perché anche se non la conosco È solo perché era tuo ragazzo Ti voglio bene Ottimo Però sappi che se ti fa soffrire Vabbè la stupro Finché non muore Da amico questo Da fratello Lo vuoi saperlo Ma mancano dieci persone Noi siamo tre però Il problema è questo Che non siamo arrivati alla fine Con tutti Con tutti Poverotto L'unico super L'unico si Vi sono materiali Io ne ho da regalare 974 I legno Vado più che bene Allora Se tu spari via Tra me Mi dai direzione Direzione Stanno sparando Contatto Dov'è Dov'è Sono sopra voi Manu De flegga Madonna cara Eh Diocana Tattiera Io devi salire sopra Io devi salire sopra Manu Così Che trovo Madonna cara Ma dove cazzo stanno Bastardo Bastardo No Tipo Giaco Trelli Del computer Via Diocane No C'è versi Quanti sono rimasti È rimasto uno Sta sopra Sta sopra E te Sei chiuso Sei chiuso Vai Manu Vai Blinda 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 È lontano Di blinda Sta beve Sta beve Sei bevuto una pozza Eh no È fatto Scopriremo la verità Se è meglio lo scafo Da tastiera Lo devi biancoce Sono i app in coce Ma non viene giù Io la fattivo In 190 anni No perché Io però Sono morto No No Puttana maiala Puttana Eh vabbè Puttana maiala Dai raga È arrivato il momento Di prendere il nuovo Pass battaglia Oh Boom Pass battaglia Potenziato 54 oggetti La malattia È anche questo Che ha 5 livelli gratis Ah 5 livelli gratis Pure Già sono a livello 30 Popcorn Bellissima Questo pure Figo Basta Indietro Ok Molto bene Livello 32 Del pass battaglia Aspettate che mi metto Qualcosina di nuovo Che mi metto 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 Questo caso Perfetto Ready to go Raga Raga Mi sa che sfasa un po' Mi sa Sta sfasicchiando Un pochino No Ma sono cresciato io No Funziona Ok What the fuck Chi è che sta a fare La rosola Io sto da solo Ah ok Ecco Popperottolo Ma se moglie E te Popperò Gli altri Non mi compaiono Vabbè Ma che cazzo C'è tanto più Scritto Da una vita Porco zio Fede Se moglie E te Fede Allora Non siamo più amici Arrivato Chiacca Se moglie O la improvvisiamo E poi vado a mangiare O quittiamo E vado a mangiare subito No la improvvisiamo A questo punto Sto in live da 26 minuti Due contro quattro Ninja retarna Ma l'aggiunti quell'altri? No Eh perché Masinuccio Dove cazzo è la cosa Pensavo L'avessi sentito Sì lo so Lo so Ho fatto una partita Iari Senti Madonna cara Che cazzo La lettera Si si è presa adesso Non so Dove è feo Porco zio Come ragga Nei giochetti Dei figli Qua da parte Ma siamo solo io e te qui Si anche a me Anche a me Anche a me Anche a me Scatta Madonna cara Riesco anche a saltare Forte No Fanstili un sacco Mamma mia No prima la facevo Andava bene Ma adesso non so Che cazzo sta facendo Ma se voglio te E qui dentro E basta Mamma mia Sì ma qui c'è Apparentemente Tutti i kill a male Senza poter far nulla Hai lootato tutto Qua fea Roba mi c'è un anno Per raccogliere roba Che palla Ma mica Hai lootato qui o no Al burger Di sotto c'è stato No Quanto non ci sono le casse Sono fatto un pezzo Va bene Ho trovato una cosa Oh bello Un assaltino blu Medikit Qualcosa c'ho Vengo da te fea Siamo già in safe Lato positivo Eh no Tu c'è un cazzo Che c'è da positivo Hai c'ho un assalto blu Per esempio Non è male Poi pompa E roba vera C'è una mitraglietta Verde O in questo altro cazzo A parte c'è il coso Piero de Bump C'è un cazzo Che ne so Ma quanto è brutta l'icona De uno che corre Cioè a che ti serve Lo vedo che corre Sì effettivamente Altro coso Madonna ragazzi Non ho trovato un cazzo C'ho pochissimi materiali Mamma mia Ma hanno aumentato i loot Secondo me Cioè se trova più roba Eh Se trova più roba Cioè più roba Buona In senso Pregiato Cioè trovi roba più rara Mettiamola così Secondo me Perché io Trovo un Fiam botte roba rara Non so Ma perché ti ha detto Curo no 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 A due partite Trovate anche le bende Madonna Eh allora sei fortunato Visto Qua sotto c'è un canno e mozze Blu Aspetta ho sentito un forzierito Lo va a prender Il c4 Wow Un altro canno e mozze verde Eh come lo vengo a prendere Quello lo voglio il canno e mozze Però eh Dove sta C'è sta uno qui nel giardino E uno in una casetta di là Senti ma le potenette le bende fe Sì sì Vieni perché c'ho L'inventario pieno C'ho il medikit C'ho uno scudino Che ti vengo a dare Anzi vieni qua Che ti do Eh allora lo staccamo Insieme No lascio Oh piglielo te Scusa Eh infatti Vieni qua Vieni qua Ti devi sparare questo E ti devi sparare questo E poi arrivi via le bende Qui c'è un'altro cosa Però prima Vedete che cazzo c'è qui dentro Eh no Non c'ho spazio Per portare tutto Tora non ha anche un succhetto Mo lo ho il succhetto Sì piglielo Il succhettino Ah c'ho il volume alto Mi sa Prendi il succhetto Sparate anche il succhetto Così stiamo tutti e due Mezzo scudo A materiali Boh Sono messo anche discretamente In verità Cioè E so due di più Vedrai Poi insomma Capisci Capisco Che camperà tutta La Sì Mi so Cioè qui sotto ci si è passato No ma condotti Ricordate che prima di fare Qualsiasi cosa Allora so quattro Ricordite Noi siamo Due Sì vabbè Però fammola magari Con un po' più di Cervello Proviamo a piarli Alla buona No no Me lo so flashato Ok Me lo so flashato Questo è un dato di casa Non lo so Non mi ricordo No C'è una di fer Che c'è una No ecco Va però Where are you Sopra di te Buono Un botto di colpi No mi sa Sto di sopra No Ok Allora so Ah e te Scusate Ha ragione Vamo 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 Se c'è qualcuno A sparare Così da crepare proprio Esatto Che palle Picozzi è andato Al concerto a Roma Non mi ha detto niente Sto froce dal cazzo Non fa tanto Fa più vivo Ma che c'entra Me lo vuoi dire O ci viene a Roma Addio caro Sì era ero Mi avevo pure detto Che ci voleva andare a purì Vabbè Ma il tempo fa schifo No ma oggi Fai un fai un cazzo Oggi Un fai un cazzo Uscimo se fai Fa due passi Mirko le annaggiu Ma La sento svoiatissima Non lo so Se non c'ho voglia Fa qualcosa Se non c'ho voglia Di movisi da casa Mirko Mirko le annaggiu La sfera cavallo La sfera cavallo No no La ciconia Scusa Chi è Pedder R7 Non lo so Perché la ciconia Che c'è Fanno i carri Prima tutta quella sera Andiamo a Roma Perché non voglio I carri Il costo di stare dentro casa Poi andiamo a vedere i carri Beh Eh perché Poi ti racconti Poi ti racconti No ma perché Poi ti dico perché C'ha la bagassa No vabbè Più o meno Una cosetta simile Nulla di particolarmente interessante Devo essere sincero però L'amica della BB Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Che cosa farebbe comodo Neste situazioni Io c'ho quello lì senza ottica Ah no niente Quello del nonno insomma Si c'è un fortino davanti Sicuramente è buoso Si Se è pieno non gli potremmo fare niente Ma so quattro stronzi in quel Coso Tutto è buoso Ma è ovvio che può 34 Noi stiamo Andiamo a Pinnacoli praticamente Guarda lì c'è una trappola C'è tocca a Fortinassa Pinnacoli Sparano Zitto zitto Vicino Saremo su sto fortino Sì intanto pensano che è abbandonato Non è male Porca madonna Dio quando non mi costruisce così Perché l'adda mi incazzo come le bestie Che palle Fede ma Eh Fede Fammi se vede bene No che stavo qui Ah Ti ho preso all'arte del costruttore Ho preso all'arte sto cazzo Ho finito i materiali Quattro il fortino più grosso Delle ultime vent'anni Davvero Boh Pinnacoli Cioè ci sarà il mondo Oh se chiude qui Guarda Restiamo su sto fortino Anzi muoviamo La base com'era La vista Perché se c'è region Cazzo Andiamo giù con La falla hanno fatta Sopra la casa Antoriente può sbagliare Ah bravi C'è una bella trappola Ah lì c'è una lettera E così Bravo Ho postato la lettera Eh vabbè sti cazzi La lettera Sta lì davanti A Pinnacoli Eh dove è che dopo La vada a Pia Cioè in un'altra partita La vada a Pia Eh aspetta che l'avevo rivista Oh stacca Ah ah C'è No se te che urli Dio caro 22 siamo in partita Tranne noi siamo 20 A 322 Siete visto a camminare Sì sei Oh io se sei ferma Gli tiro Te lo dico Ma dove? A questo qua Che io non vedo Federico perché è morto Ah si lo so Guarda No non gli tira Non gli tira Sta buono Giocavo se la Tocca giocassi la safe Perché tanto sarà In gruppo Vedi c'è un altro Che glielo è dietro Non mi sa Eh vabbè normale Che famo Stiamo a camperano eh Se non vince Non c'è un possibile Non ce lo sai Ma non vinciamo comunque Così sta solo fermo Fino a fine partita Camper inside Se c'è le trappole mettele Sì ce l'ho una Guarda come camperò Guarda come camperò Con il cablo Non c'è un cazzo Per sparare Ma vieni con noi Oggi pomeriggio Invece sta a correggere Se c'è stato ieri sera Vieni con noi dove? Stai insieme Io te e Mirko Filippo Che cazzo ne so Stiamo un po' insieme Tutti e quattro Che di santo Mia io non te sento Laghi tutto Tutto fatto Poi io sparo Sì sì No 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 Aspetta Non urlate Giuro porco Dio Ah Non mi senti Madonna quanto sei per maloso Stanno costruendo a No è mia Non sento più niente Quando parli di A 10 E abbassame Aspetta Ti abbasso il coso Bravo Stanno costruendo a 10 Comunque Fortinano a 10 Stanno andando sempre più su Li stanno andando a fightare A pushare Guarda sta buono Fatte i cazzi tuoi Guarda vedi Ho visto che c'è la cassa A 330 Sì l'ho visto C'è una squadra che sta andando a pushare Un fortino Vabbè Non tu sei qui lo vedi Noi dobbiamo essere pronte A sciagallare nel caso Ecco ecco Che se fai danno come i draghi Spari io pure te Che te frega No no Sti cazzi Lasci fare Resta inguattato Guarda perché non se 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 ferma in un secondo Dio santo Si sono smontati Smontati i due Sono morti E io non c'ho niente Per sparare da lontano Cioè c'ho l'assalto però Conta siamo Restiamo insieme Ma ci hanno visto sicuro Però pensano che siamo un quattro Magari ci guardano Lancia razzi Sono venuti Stanno arrivati Ci sono venuti a morire Scendi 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 Tocca scendere anche noi Perché? Perché ci stanno a tirare Con i rancia razzi Cioè stanno a finire Finita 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 Eh lo vedi che la base Non la potevano dire giù Ah no invece si Vedrai guarda come ce la tirano giù Oh buttami se dentro pinnacoli Per forza Aia Eh che ritardato che so Ha ragione Mi pensavo di PR tu Poi me la ha Addio guarda sto cazzo cosa Lo vedo Lo vedo Lo vedo Lo vedo Adesso mi erano a PN20 Esci fuori Che appena hai Madonna cara Aia Madonna cara Che seccate Vedete il camion Dove stai? È dietro il pullman Che stanno a crivella Dei colpi Futtana ladra Sto testa De cazzo Porco Dei pusha Messo una trappola Che culo Che culo Che culo E' guarda E' guarda sta partita Vai cablo Come ninja Centro che il fortino E' guarda che il fortino Sovrappiano Lo so E dai E' il namo Non ho preso il cecchino No Orco dio Ecco Ho trovato il cecchino Se sono girato in 86 Ovvio E la tenevano La stavano a guardare No quella cosa Ovvio Che la guardi Tanto loro hanno Danna via Perché la safe Te chiude Dove stai te Quindi Ma loro stanno in safe Ma loro stanno in safe Brello Ma dove cazzo Hai trovato a lanciare la zide Scusa Non è quello Che ho ammazzato prima Ma guarda te Bravo cab Stanno a fightà Con un altro team Ti è arrivato un occo E per forza Via sto tazzo di cecchino Ma via i colpi E scappa Bravissimo 11 Infatti San feda Con un altro team Lancia razzi Ti fermi due secondi Zio 10 Bello 55 Dai Non è possibile No Liscione Che padella Questa è stata una padella Ma come è possibile Nel si è mosso Tanto Bravo Eh vacce Subito Secondo me Te conviene Morto un altro Si Bello 9 Unsafe Non mi aggrada Non mi aggrada Cioè se siete Due team Da 4 E te Su cazzi Ce l'hai uno lì Perché non vai giù De lancia razzi Federico Che lo one shot Perché non c'ho i colpi Secondo te Sono lungo Madonna Madonna Eh vabbè Ci sto Questo stronzo Col poco Col lanciapatate Era facile Vabbè Che bidoni Oh via Io vangeto Dov'hai fe No ho capito Un cazzo Va andata a mangiare Probabilmente Vai a mangiare Dico Si Intanto ci metto Due secondi Vabbè Io Vabbè Fa una partita solo Poi quando ci sei Rinvita Dove è Siena Dove è Siena Entro nel party mio Però ho visto L'aglio di giorno Vabbè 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 Ce l'ho L'aglio Ciao Ah ma sta a gioca Ciao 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 Sfide Vediamo un po' le sfide La settimana 1 Infliggere l'avversario Influgge di precisione Cerca montagnale maledette Usa Cerca fortnite Si va per il tesoro Tornato Mototown Elimina pistone con pistole Elimina il laboratorio La trinabile Faccio dopo Sti cazzi Gioca Facciamo partitina da soli Raga Vediamo un po' Com'è qui La cosa Se va Se non va Se va su Se va giù Shaker Finiti a fare freestyle Se una zattera In darsena C'ho una fame Raga Facciamo un'altra Sta partita Poi Stacco la live Perché ragazzi La fame Si inizia a far sentire Magari adesso È rompibile la roba Qua Figo Eeeh Magazzino Sarebbe figo Andare a magazzino Automato Poi voglio esplorarla Un po' Da sta mappa nuova Faremo Terminate cose Nel corso del tempo Perché sono atterrati I terzi meteoriti Giustamente No E quindi Ma che figata Ma guarda te Tosto Ah c'è uno L'ho visto Eh raga Non vi preoccupate È atterrato lì in mezzo Io vado nella casa Appena trovo qualcosa Lo fulmino Spero almeno Se non mi fulmina Prima lui Giustamente C'è un falò Giusto Oddio ma che è Sto cosa Cagliardo Se 20 Ci sono Tipo 27 Cristiani Ma che è Sto casino Oddio Sta lì C'è roba liena Ma che cazzo Oddio Non ci sono Abitato Ciao zio C'è lo scarone Che figata C'è C'è zionale Ehi c'è lo scarone Do cazzo è Do cazzo è Do cazzo è Do cazzo è Non lo vedo Non lo vedo Non lo vedo Non lo vedo Bevi bevi Cazzo Costrisci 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 Bevi Te mi viene Sto avvenendo A pushare Malamente Io non c'ho Un cazzo Che pusharlo Vai Non c'ho Un cazzo Cristo Santo Buono Devi far Qualcosina Interessante Ma che cazzo Da tutte I parti Ci stanno Sti stronzi Vaffanculo Eh ciao Buone Regà Che è andata Questa Eh si Ma è proprio La grande Oddio ma che è Ma che cazzo Che cazzo ha fatto Figata Bello Un sacco Tosso Tosso un sacco Tosso un sacco La famo un'arte Fri ti seguo Dai tanta K Sei un grande Mi saluti Ciao Tino Gamer 99 Francesco Zambello Mi mostra la mappa L'ho mostrata Vabbè Mi mostrava Prima Voglio la mappa Devo fare le sfide Mamma le faccio Per cazzo mia Le sfide Non vi preoccupate Un po' Se qualcuno scrive Ma il decollo Via Enzar 12 Ciao Siamo per partire Buono Dove andiamo? Ah Consumati Hanno potuto Che figata Ci devo andare Allora Condottiamo Condottiamo Quando sto da solo Cazzeggio Condottiamo Agri pure Beh insomma L'hanno spacchicchiata L'hanno fatti Due buchi Sti meteoriti Not bad Quel ragazzino Farà brutto Andiamo giù Passerà E se io Prendolo Prendolo Ah cazzo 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 No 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 Ricarica Ricarica Buono No ma dai Ma che cazzo Fai una kill C'è il trozzo dietro Che t'aspetta Essere in mondo Ridi Cazzo Vabbè Another Mi piace sparare Cioè vai lì Cazzeggi Spari Easy Cioè poi Qualche kill La fai Qualcuno ti massacra Però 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 Ninja ancora Più alto Ninjotolo Ok Ci siamo Di nuovo Tanto ci mettiamo poco A riempire la ropa Stanno giocando In mille Oggi Ma posso Spaccare tutto Sì La devo mettere Sta cosa di spaccare Perché è figa Ci sta un sacco Laggato Facciamolo Crollare Facciamolo Crollare Zè Buono Vai Questo fa così Corso Easy Corso Tranquillo Hola Frimi Saluti Ciao Alessandro C'è un mal di collo Raga Non avete idea C'ho anche fame Tra l'altro Dove andiamo? Saluto posto Anche a casa a croce Potremmo andare In verità E lì lo hai a lutare dopo Giustamente Lancia granate No perché È figo perché È buono però Come prima arma Forse è un po' scomoda Pompà è buono invece Shieldini Mi risparo subito Un po' di riordinare Anche l'inventario Vai Facciamo una cosa Buono Pompetta Anche questo ce lo prendiamo Perché Non si sa mai Dice Il vamp Questo Oh My Goore Lo scaroro Che figo E poi mi rende l'ansia Quando ho lo scaroro Ma sì Perché forse Ma poi se perdo Mi incazzo Ci ho trovato lo scar Porca miseria Possibile Infatti Vedrete Quanto è duro Frio Adesso sta partita Io raga Poi prende l'ansia E' finito Dai senza paura Senza futuro Ma cazzo duro Se vuoi trovare dove sparano Eccolo Vieni Cazzo Mi è venuto sopra Madonna Mi sta rincoglionendo Basta Un culo Te E ste co Basta Si rotti i coglioni Buono Muori Male Guarda c'è lo scaroro Lì eh Con otto Con otto Dai ma con otto Vedi Proprio Per costruire Perché mi ha fottuto male Va bene raga Vi ringrazio Per la visione Vi auguro Un buon pomeriggio Non so se oggi Andate a fare scampagnate E roba varia Comunque oggi Esce un video sul server In merito a nuovi dettagli Che comunque Sono interessanti Registrerò anche un paio di video Su Fortnite Per fare le sfide Quindi GG Va bene Ragazzoli Vi ringrazio Una buona giornata Ci vediamo Un prossimo video Un prossimo like Ciao Ciao